Osa. Efe, ka baby mwẹ nọ wa. Ai, baby wẹ. Eni mẹ baby wẹ. Ude ya wo ni time ata. Iwe Efe, baby mwẹ nọ wa. Ọ ni wa zẹ wa rọ rẹ ba. You shut up. You shut up. Get out my, walk away, my baby. Walk away, my baby. Let me walk. Atinẹ. Ẹ wa Atinẹ. Wẹ ọmwa na yi. So egbe life na wẹ ni. Ita. Ika mi a le, u mi nọ kpa nu wa ọfa ẹ. Igho gha gualọ. So egbe sisa ẹ wẹ live. Vbene uwẹ kere sẹ na. Atinẹ. Hey, what guy, man? Move! Kian! Kian, wa! Kian! Nenaya, eh? Why are you doing this? Ọmọ ne u biẹ ne ọ ke kua. Ọmọ ne ọ ma ma ne u biẹ. Ọ do khui ne ọmọ yu owa owa. Ọ do khui ne ọmọ yu owa owa vbe ẹfe. Ah? Uhunmwu ne u biẹ ne ọ ma ma. Why not name me? Iwẹ ne u khama ẹre, e godmother ẹre ọ gualọ ẹn. Wẹ ọni miẹn baba na. Madam, ẹ ma mẹ na tama, ẹ ba nọ tama, ẹ wẹ godmother ghẹ gualọ. Ọ wẹ emọ ni emiẹn vbe rhọkpa, wa khian na, this is Aso Rock gate. Yeah, come on. Stop! You want to here? Lahọ, ya ya nene te a de koko ru mwẹ, lahọ, brother, gu mwẹ ne ye emwa na. Wa mu emwa na kẹdẹ ra dee. I ma kpa emwi ne ọ sunu na, brother, I ma kpa emwi ne ọ sunu na. A ya si ado ya si mẹ na. Wa go wa sẹ mwẹ ni ẹguae rrie owa. Bala ọ, ọghe, vbene mẹ ye, iye okhuo nẹ, ovbi mwẹ, ọ. Mẹ vbe ghe mẹ hia gu uwa do ẹki ọfẹn ne uwa do na. Ẹki mọ ọfẹn ne uwa do na, mẹ vbe ghe mẹ hia gu uwa do. Wa họn, gọe, na ya khẹ vbe ẹgbo, ọ rẹn vbene ọ khian khian emwa gọe. Mẹ ọ rẹn ne iran to fẹn mwẹ, ne khian na gie hu. Ghẹ wẹ ne ima ru. De emwi ne u khian ru? De emwi ne u khian ru? Ah, u vbe dia ọna mu rre. U vbe dia. U ma, ene na, ọ wọ ru do. Ọ na gbata fẹn yọ mọ bọ. Ah? Ọ na wẹ mọ wẹ ye, ne uwa do ru ne ya fi ma. Madam, abeg, ah? Tama mwẹ. Ni mi abeg, ni mi tama. Abeg, tama mwẹ. U ghi da ọsa hia. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ na. ya gu mwẹ guan. Ai, ai, wai. Ya gu mwẹ guan. Ukpata ya mwẹ obọ. U ya ya ghe imọto. Wa wẹ, wa ya mwẹ ọmọ fi ẹtẹtẹ. Ah, u ma ye da, ẹdẹgbe, ẹdẹgbe na fẹ ya fi ẹtẹtẹ. Ẹ vbe ne u tuẹ, ẹ ru khian tuẹ nọ na. Si ẹgbẹ gha miẹn otọ, si ẹgbẹ. Ẹgbẹ nu si ẹgbẹ. Ọ ma rhie wẹ ihu. Ọ ma rhie wẹ ihu. U bi ni a gua igu ni a bi mẹ. Ọ ma rhie wẹ ihu. Wẹ, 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 wẹ. Iya, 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 ti gu ti wẹ okhuo, okhuo ne, okhuo ne u kpọtọ ẹre wa. Wẹ, wẹ mẹ ni. Itẹnu ẹ. Itẹnu ẹ. Itẹnu wẹ, wẹ. By the time I'm done with you, when I'm done with you, you will regret ever knowing us. Ẹsẹ ọdọ fẹmẹ unu. Ẹsẹ ọdọ fẹmẹ unu ẹ. Dọkun mẹ yọ ẹ. Ọhun na gbẹ tiriti. Ikita ọsa. Ikita ọsa. You are threatening me. You threatening me. You threatening me. You are in for. Wa do agbọn, wa do agbọn ni wegbe. Wa do agbọn, wa do agbọn ni wegbe. Wa do. Ẹfe la wowo mwẹ, iwian ye do khuan nian mẹ mwẹ. Emwi kemwi ne ọ sọnnọ wẹ ladian, vbe uwa ne u do tama mwẹ mwẹ la. Na mwẹ. Ẹfe na mọ. Na rre mwẹ ne u do gu mwẹ guan la. Ẹmwẹ mwẹ ne gia ta mwẹ la rre. Emwi kemwi. Agbọn ni ima ye na, mwẹ vbene ọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ, a wẹ gha rre o, ọ do gha wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe ghe. Agbọn ni ima ye na, mwẹ vbene ọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ, a wẹ gha rre o, ọ do gha wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe ghe. Ọse ne a gba khian ne odẹ, e ya biẹ oghian.